kolay kurulumu, hem elektrikli hem de tüple çalışır olması, multi cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor. Hazırlayacağım. Kandil simidimiz var. Bir paket oda ısısında bekletilmiş margarinimiz var. 2 adet yumurtamız var. 1 kaşık mahlebimiz var. 1 kabartma tozumuz var. 1 kaşık silme tuz kullanacağız. Yeteri kadar susamımız var. Pekmezimiz var. Ayrıyeten de yeteri kadar da un kullanacağız. Tabii ki sevgili izleyenlerim. Bu arada Hakan Bey'e aslında aynı inceliği bütün hayatımız boyunca göstermemiz lazım. her dalda olması lazım. Her şeyde göstermemiz lazım. Kalp damar sağlığından bahsediyoruz. Özellikle yediğimiz içtiğimiz gıdalar ve yaşam tarzımız aslında kalp damar sağlığıyla çok yakın ilgili, alakalı. O yüzden her şeyde kaliteyi yakalamaya gayret etmek lazım. Mesela çok önemli risklerden bir tanesi, kalp damar sağlığı açısından çok önemli bir risklerden bir tanesi modern hayatın maalesef bir sonucu hareketsiz hayat. Hareketsiz hayat, ya işte hareketliyiz, işte gün boyu koşturuyoruz ediyoruz. Doğru, gün boyu koşturuyoruz ediyoruz ama gün boyu arabayla koşturuyoruz. Yani bir yürüyerek yok. Yürüyerek gitmiyoruz. İşte 2 kat yukarı çıkacağımız zaman asansörü tercih ediyoruz. Yani çok maalesef bu tembellikleri yapıyoruz. Bir kat bile yukarı çıkacakken bakıyoruz 5 dakika, 3 dakika asansörü bekliyoruz. Oysa ki bu hareketsiz hayat kalp damar sağlığı açısından son derece riskli. Bu büyük şehirlerde özellikle çok kolay değil tabii. Bir insanın ideali işte 45 dakika spor yapması veya işte tempolu yürüyüş, en azından tempolu yürüyüş, hareketli, Hocam yüksek... çok özür dilerim. Yani bu kalp damar hastalığı bir yerde tembellik hastalığı oluyor değil mi? Yani tembel insanlarda, yani tembel dediğim böyle hareketsiz insanlar, yürümeyen insanlarda, sürekli yatan insanlarda, ben böyle yani kendi kafama göre bu insanlarda daha çok olur diye düşünüyorum yani. Kesinlikle öyle. Çok önemli, en önemli risklerden bir tanesi bu hareketsiz hayat. Ama şimdi şunu büyükşehir ortamlarında izleyicilerimiz şunu söyleyebilirler. Ya ben 45 dakika nerede gideceğim de spor yapacağım. İşte apartmanların içerisinde oturuyoruz. Çevremizde belki böyle doğrudan spor yapabileceğimiz mekanlar yoktur. Ama bu sporu ille de blok 45 dakika şeklinde yapmak şart değil. 15'er dakikalık parçalar halinde nasıl spor? İşte dedik ya, bir yere gideceğimiz zaman 2 durak erkenden ineriz. Arabamızı biraz uzak bir yere park ederiz veya otobüsten 2 durak erken ineriz. Bir yere 15 dakika biraz tempolu yürüyerek gideriz. 3 kere böyle gidiş geliş tempolu yürüyüş yaptık mı aslında bir günde 45 dakika spor yapmış oluyoruz. Bu görevi görmüş oluyoruz. Tabii. Yani ancak bunu yapabiliriz. Yani modern hayatta işte büyükşehir ortamlarında 45 dakikayı belki blok ayıramayız ama kendimize böyle fırsatlar oluşturarak hareketli hayatı, 45 dakikalık sporu hayatımıza koyuyoruz. Emin olsunlar, sadece kalp damar sağlığı ile ilgili risklerden değil, 45 dakikalık spor şeker hastalığı, tansiyon hastalığı da dahil olmak üzere birçok hastalıkta, hatta kanser riskini bile azalttığı tespit edilmiş. Yani yapılan bilimsel araştırmalarda kanser riskinin bile bu şekilde yapılan bir sporla azaldığı ortaya çıkmıştır. Yani basit gibi gözüken bu tip şeyleri hayatımıza mutlaka koymamız lazım. Evet hocam. Kalp damar sağlığı çünkü gerçekten çok önemli bir konu. Ölümlerin, yani bugün istatistik olarak yapılan rakamlar ortaya çıkartıyor ki ölümlerin %50'sine yakın, %40'tan fazlasını kalp damar rahatsızlığı, yani damar sertliği ve damar tıkanıklığı ve bunlara bağlı komplikasyonlar, yani bunlara bağlı ortaya çıkan zararlar neticesinde ölümler oluşuyor. Yani ölümlerin %50'sine yakını damar sertliği ve damar tıkanıklığından oluşuyor. Dolayısıyla her 2 kişiden bir kişi, burada stüdyoda 10 kişi varsa işte ileride 5'imiz işte bu kalp damar sağlığına bağlı problemler dolayısıyla hayatımızı kaybedeceğiz veya işte sokaklarımızdaki insanların %50'si bu problemden dolayı hayatlarını kaybedecekler. Dolayısıyla bu ihmal edilecek bir husus değil. Damarın sertleşmesi ve damar tıkanıklığı konusu çok önemli. Şunu sorabiliriz, ya damar nasıl sertleşiyor? Damar sertliği demek ne demek? Bu pek gözle göremediğimiz bir rahatsızlık olduğu için pek farkına varamıyoruz. Yani damarların sertleştiğini dışarıdan gözle görmemiz çok mümkün değil.
Hani kulağımız duymadığı zaman, sağırlık başladığı zaman fark edebiliyoruz. İşte duymadık, bir sesi duymadık. Veya işte gözlerimizde miyop, hipermetrop olduğu zaman işte bir yazıyı okuyamıyoruz veya uzaktaki bir cismi göremiyoruz. Veya başka bir problem, vücudumuzun herhangi bir yerinde bir problem çıktığı zaman bunu çoğu kez fark edebiliyoruz. Ama damar sertliği dediğimiz kavram çok ileri seviyelerde ortaya çıkmadan belirti vermeyen bir şey. Damarlarımız normalde... Yani gizli olarak kalıyor. Gizli bir şey. Normalde damarlarımız, ki vücutta 150 bin kilometrelik bir damar ağı vardır. Korkunç bir olay. Evet. Yani her hücreye veya hücre bloklarına kanı götürmeye yarayacak kadar, adeta hani kapıya teslim derler yani kargoda, aynen onun gibi gıdalarımızı, kan içerisindeki oksijeni ve gıdaları hücrelere kadar götürebilecek bir damar ağı vardır vücudumuzda. Ve bu kanın içinden geçtiği damar ağlarının bir hususiyeti de şudur: normalde esnek bir balonun şişip, hani üflediğimiz zaman balon şişer, Evet. sonradan geri inerken, tıpkı bunun gibi, lastik gibi damarların normalde bir esneklik kabiliyeti vardır. Bu esneklik kabiliyeti neye fayda sağlar? İçinden giden kanın düzenli akmasını sağlar. Yani basıncını belli Yani bir seviyede, elastiki bir yapı olması kanın düzenli akmasını sağlar. İşte damarın yapısının bozulup, sertleşip, bağ dokularıyla beraber adeta bir boru gibi, sert bir boru gibi, plastik boru deyin buna ve metal boru deyin buna, tıpkı bunun gibi sertleşerek yapısını kaybetmesi durumunda ciddi dolaşım bozuklukları oluyor. Kan organlara sağlıklı bir şekilde gidemiyor. Kan organlara sağlıklı bir şekilde gidemeyince hücreler oksijen açısından beslenemiyorlar. Besinler açısından, yani mineral ve besleyici gıdalar açısından, başta şeker yani glukoz da, enerji kaynağı da dahil olmak üzere besin kaynaklarını alamıyorlar ve problemler ortaya çıkmaya başlıyor. Damar sertliği öyle bir tehlikeli bir şey ki, damarların bu esnekliğini kaybetmesiyle ve dolaşımın bu sebep dolayısıyla bozulmasıyla da kalmıyor. Daha da süreç ileri gidiyor ve damarın içerisindeki, normalde damar bir boru gibi, içerisi boştur. Damarın o duvar yapısının sertleşmesinden başka, damarın içine doğru o sertlik uzantılar veriyor. Tıkayıcı bir tıkaç oluşmaya başlıyor. Ve peki bu tıkayıcı tıkaç işte damar tıkanması dediğimiz tabloyu ortaya çıkartan bir şey. Öyle bir tehlikeli bir şey ki işte kalpteki damarlarda bu şekilde bir tıkanma olduğu zaman kalp krizi yaşıyoruz. Kalp krizi demek bu demek. Kalp de bir organdır, kas yapısında bir organdır. Kanı pompalayan bir motor gibidir. Yani vücutta kanı pompalayan ve günde işte 60-70 kere dakikada atan bir organ. Bu kadar yüksek performansta çalışan bir organın da kana ve oksijene ihtiyacı var. Onu da sağlayan damarlar, onun besleyici damarları, koroner arter dediğimiz damarlarıdır. İşte kalbin damarlarında da bu şekilde sertlik olduğu zaman, sertlik ilerleyip de damarlar tıkanmaya başladığı zaman, o çok enerjiye ihtiyacı olan, çok beslenmeye ihtiyacı olan organ, kalp beslenemiyor ve kalbin çalışmasında bozukluklar oluşuyor. Hastalar şu şekilde ifade ediyorlar: eğer tıkanıklık belli bir seviyeye geldiyse, işte bir yere yürüyerek birkaç kat yukarı çıkmak istediğim zaman veya bir bayırı çıkmak istediğim zaman nefes nefese kalıyorum. Zorlanıyorum, çıkamıyorum, durup dinlenmek zorunda kalıyorum. Niçin? Çünkü efor sarf etmeniz gerekiyor. Bir bayırı çıkacağınız zaman veya işte merdivenle yukarılara çıkacağınız zaman veya güç gerektiren bir işi yapacağınız zaman kalbinizin daha yüksek bir performansla çalışması lazım. Ama çalışabilmesi için de enerjiye ihtiyacı var. Yani kana ihtiyacı var. Bu arabanın işte benzine ihtiyacı olması gibi veya LPG ile çalışırsa LPG ile ihtiyacı olduğu gibi, bir yük taşıyan bir aracın çok fazla benzine, mazota ihtiyacı var. Ama siz benzin pompası bozuksa veya motora giden benzin kanalları tıkalıysa yeteri kadar araba gitmiyorsa boğulur. Araba boğulur. Yani araba benzin ister, enerjiye ihtiyacı var ama tıkanıp teklemeye başlar. Tıpkı bunun gibi kalp damarlarımızda da işte bu şekilde sertleşme olur, tıkanma olursa vücut teklemeye başlıyor ve işte bir bayırı çıkarken nefes nefese kalıyoruz. 3 kat yukarı çıkarken nefes nefese kalıyoruz. Tıkanma daha da ileri giderse, kalbi besleyen bir sürü damar var. Bunlardan bir veya birkaç tanesi de tıkanırsa
bu sertlik ve o başlayan tıkanmanın ileri aşamaları odur. Bu sefer tamamen damar tıkanıyor. O damarın beslediği yerdeki kalp dokusu, kasları ölüyor. Yani kalbin bir bölümü ölüyor. Yani Çalışmaz iş hale göremiyor. geliyor. İş göremez hale geliyor. Bu sefer ne oluyor? İşte arabanın motorunun bir tarafının çalışmaması, bir pistonun çalışmaması gibi. Eğer bu yaygınsa ölümlere sebep oluyor. Yani kalp krizi dediğimiz olay bu. Bir kriz geçiriyorsunuz, kalbinizin bir yerini kaybediyorsunuz. İkinci krizde bir başka yerini kaybediyorsunuz. O tamamlanmıyor mu tekrar yani? Hayır, işin kötü tarafı Öyle kalıyor o. orada. İşin kötü tarafı o. Kalp kası, yani kalp hücreleri, kalp kas hücreleri kendini de yenilemiyorlar. Eğer öldülerse yeni bir hücre gelmiyor. Mesela mideyi döşeyen hücreler böyle değildir. Derimiz öyle değildir. Mesela deride bir yer yırtılır, kesilirse, alınırsa vücut kendini yeniler. Saçımız da öyle değildir. Saçımızı keseriz, oradaki hücreler tekrar yenilenir, saçımız ortaya çıkar. Ama kalp ve beyin hücreleri böyle değil. Yani böyle bir kötü bir durum var. O yüzden damar sertliği ve damar tıkanıklığıyla beraber kalp krizi yaşama olayı son derece tehlikeli bir olay. İşin kötü tarafı bu damar sertliği dediğimiz olay sadece kalp kasını tutmuyor. Beraberinde çünkü vücudun kalbi besleyen kaslarıyla, kan damarlarıyla beyni besleyen kan damarları, ayakları besleyen kan damarları, vücudun diğer organlarını besleyen kan damarları yapı olarak birbirinden farklı yapılarda değiller. O yüzden eğer kalbinizde damar sertliği ve damar tıkanıklığı varsa çok büyük olasılıkla beyninize giden damarlarda da tıkanıklık vardır, ayaklarınıza giden damarlarda da tıkanıklık vardır. Belirtiler de zaten damar sertliği ve damar tıkanıklığının belirtileri de hangi organın damarları tıkalıysa veya sertlik ve tıkanma başladıysa o organın fonksiyonlarında kayıpla kendini gösteriyor. Mesela beyne giden damarlar eğer tıkandıysa, tıkanmaya başladıysa daha doğrusu, tam tıkalıysa felç dediğimiz tablo ortaya çıkıyor. Ama tıkanmaya başladıysa bu sefer ne oluyor? Hafıza kayıpları, kas gevşekliği, şuur bulanıkları, duyma ve işitmede kayıp gibi belirtilerle kendini gösteriyor. Ayaklarda eğer damarlarda bir tıkanıklık oluştuysa ki çoğu kez yani kalp damarlarıyla diğer damarlar da beraberinde tıkandığı için söylüyorum. Hasta mesela geliyor diyor ki ya doktor bey ben yürüdüğüm zaman 300-500 metre yürüdüğüm zaman ayağımda baldırlarımda özellikle kramp tarzında ağrılar oluşuyor. Dinleniyorum, geçiyor. İşte tekrar bir 300-500 metre gittiğim zaman tekrar ortaya çıkıyor. Aslında bu tipik bir damar sertliği, damar tıkanıklığının ayaktaki belirtisi. Yani ayak kasları aynı belirtiyi veriyor. Göğüsteki, kalpteki damarlar tıkandığı zaman göğüs ağrısı olarak göğsümüzün çeperine vuran, şiddetli yanma ve baskı hissi şeklinde kendini gösteren, bazen çeneye veya başka uzuvlara da vuran bir ağrı ortaya çıkıyor. Margarin, 2 adet yumurta, 1 kaşık mahlep, 1 kaşık mahlep, 1 adet kabartma tozu. Onun haricinde de 1 tatlı kaşığı yani 1 çorba kaşığı silme tuz ilave ediyorsunuz ve aldığı kadar unla hepsini bir araya getiriyorsunuz. Güzel güzel yoğuruyorsunuz. Yoğurduktan sonra hamurunuzu biraz bekletiyorsunuz. Çünkü şekil verirken hamur sizi dinlemesi gerekiyor. Aksi takdirde hamur sizi dinlemez. Yani şekil verirken kopar ve zorlanırsınız. Bakın biraz beklettim. Oda ısısında yumuşatmış olduğum hamuru şöyle kalem şeklinde yaptım. Cevizden küçük parçalar kopardım ve bunları gördüğünüz gibi uç uça getiriyorsunuz. Ve ondan sonra bunların hepsini aynı şekilde yaptıktan sonra bulunan burada biraz pekmez var. Pekmezin içerisine azıcık su ilave edip sulandırıyorsunuz ki suyunu pekmeze batırdıktan sonra da susama batırıyorsunuz. Tepsinizin altına bir yağlı kağıt serilmiş tepsinin içerisine aralıklı olarak diziyorsunuz. 200 derece fırında pişiriyorsunuz ve afiyetle yiyorsunuz. Evet hocam söz sizde. Bunu diyorduk yani gerçekten kalp damar sağlığı son derece çok önemli ve yaşlı genç herkesi ilgilendiriyor. Eğer insanımızda bu risk faktörleri varsa yani sigara içiyorlarsa, kilo problemleri varsa veya kan şeker seviyeleri yani şeker hastası olup kan şeker seviyeleri yüksekse ki şeker hastalığı hem sinirleri bozan, vücudun sinirlerini bozan hem de damarlarını bozan bir hastalıktır. Yani her iki sisteme de hem sinir sistemine hem de damar dolaşım sistemine zarar veren çok önemli bir hastalıktır. Varsa kesinlikle risk altındadırlar damar sertliği açısından. Bundan başka ifade ettiğimiz gibi obezite,
kötü kolesterol dediğimiz LDH seviyesinin yüksek olması, kanda yüksek olması, tansiyonun yüksek olması, stresli hayat başlı başına damar sertliği ve damar tıkanıklığına sebep olan faktörlerden bir tanesi. Hareketsiz hayat risk faktörlerinden bir tanesi. Yani bunlardan bir tanesi veya birkaç tanesi varsa biz kalp damar sertliği açısından risk altındayız demektir. Ne yapacağız? Bunlardan olabildiği kadar kaçacağız. En önemli konulardan bir tanesi de yemek alışkanlığımız, yemek kültürümüz. Özellikle hızlı yemek, yani fast food dediğimiz hızlı yemek alışkanlığıyla beraber bol yağlı, bol şekerli, Bol katı yağlı özellikle trans yağlar dediğimiz katı yağlı gıdaların kullanılması önemli risklerden bir tanesi. Bir başka faktör de bugün çok doğal gıdalarla beslenemiyoruz. Yani yediğimiz içtiğimiz malzemeler de çok doğal malzemeler değil. Bundan 20 yıl önceki veya 30 yıl önceki gıdalar değil. Hem içerisindeki katkı maddeleri dolayısıyla hem içlerine bulaşabilmiş ilaç veya kimyasal madde artıkları dolayısıyla bunlar sindirim sistemimizin yapısını bozuyorlar. Çok yaygın bir şekilde kullanılan antibiyotikler kontrolsüz ve dengesiz. Bugün yani ağrı kesici gibi antibiyotik çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Bu da bizim sindirim sistemimizin yapısını bozuyor. Nasıl bozuyor? Buradaki yararlı bakteriler var. Buradaki yararlı bakterilerin ölmesine sebep oluyor. Yani kontrolsüz antibiyotik kullanmasının bir dezavantajı. Yani ezbere kullandığımız. Tabii ezbere kullandığınız zaman bağırsak sistemindeki yararlı bakterileri öldürüyor, zararlı bakteriler çoğalıyor. Zararlı bakterilerin çoğalması sindirim sisteminin yapısının bozulmasına sebep oluyor. Sindirim sisteminin yapısı bozulunca, adeta duvarda gedikler açılınca işte kolesterol fazla bir miktarda vücuda alınıyor. Tansiyon oluşturucu etmenler vücutta çoğalıyor. Şeker kontrolsüz bir şekilde vücuda giriyor. Toksik maddeler dediğimiz maddeler vücuda giriyor ve bütün bunlar kalp damar sağlığı açısından da risk oluşturuyorlar. Dolayısıyla kalp damar sağlığı tek yönlü bir husus değil, çok yönlü bir husus aslında. Yani sadece bir noktayı düzelterek bunu tedavi edip bundan kurtulamıyorsunuz. O yüzden sağlıklı yaşamı hem fizik anlamda yani hareket ve yaşam tarzı anlamında hem de gıda ve beslenme anlamında yaşamımızın her zerresine koymamız lazım. Ama özellikle altını çizerek söylüyorum, özellikle bazı gıdalar var ki sağlıklı gıdalar, bunları çok yaygın bir şekilde kullanmamız lazım. Bunların başında bence zeytinyağı ve sarımsak geliyor. Bu iki unsuru kesinlikle biraz sonra ayrıntılarını konuşacağız. Yaşamımıza çok fazla bir miktarda koymamız lazım. Sadece bu da değil. Yapılan halk tecrübeleri yani hasta tecrübeleri ve bilimsel araştırmalar ortaya koymuştur ki özellikle bitkilerin damar sertliğini giderme noktasında çok önemli pozitif katkıları var. O yüzden bu konuda dünya çapında ünlü olan Sayın Mustafa Eraslan'ı da tebrik etmek lazım. Evet hocam. Bu konunun önünü açtı ve kalp damar sağlığı konusunda şifalı bitkilerin vurgu yaptı ve bu konuda çok verimli çalışmaları ortaya koydu. Buradan da biz de tıp adamı olarak kendisini tebrik ediyoruz. Evet hocam. Bitkilerin öyle enteresan etkileri var ki kalp damar sağlığı açısından oluşmuş o plakları, tıkanan o plakların açılmasına son derece faydaları var. Hem de o risklerin azalmasına faydası var. İfade ettiğimiz gibi zeytinyağı bunlardan bir tanesi. Yani zeytinyağı o yüzden hayatımızda olmazsa olmazlardan bir tanesi. Hani hep derler, eskiden menkıbelerde anlatılır. Lokman Hekim işte ölümsüzlük ilacını bulmuş, işte yazmış bir kağıda, giderken işte rüzgar esmiş, formülü kaybetmiş. Aklında da bir tek Öyle mi oluyor hocam? öyle derler. Aklında da bir tek zeytinyağının varlığı kalmış. Yani o ölümsüzlük formülünün içerisinde de aklında zeytinyağının varlığı kalmış. Yani zeytinyağı teşbihte kalmasın. Gerçekten böylesi bir ölümsüzlük iksiri. Yapısına baktığımız zaman özellikle Akdeniz bölgesinde zeytinyağından çok iyi beslenen, zeytinyağını bolca tüketen insanlarda kalp damar rahatsızlığının az olduğunu görüyoruz. Akdeniz beslenme kültüründe zeytinyağı Tabii hocam. çok yaygın. Ama bugün biz bunu bilimsel olarak da görüyoruz. Özellikle tekli ve çoklu doymamış yağlar açısından, yani sağlıklı yağlar açısından zeytinyağı gerçekten bir hazine. Vücutta yağların, evet yağlar dediğimiz zaman hepsi aynı kefeye girmiyor.
özellikle omega 3 gibi sağlıklı yağlar, yapısında sağlıklı yağlar kalp damar sağlığı açısından, damar sertliğini giderme fonksiyonları açısından son derece üstün özelliklere sahip. Yani siz bu yağları çok tükettiğiniz zaman kalp damar sağlığınız iyileşiyor, damar sertliğiniz azalıyor, kalp damar riskine, krizine, damar sertliğine yakalanma riskiniz azalıyor. İşte zeytinyağı yapısı itibariyle hep bu tip yağlara sahip. Linoleik asit, oleik asit, linoleik asit gibi bir sürü özellikle doymamış yağ asitleri cinsinden zeytinyağı gerçekten bir hazine. Özellikle ben de Bursa'da bulunuyorum. Bursa'nın köylerindeki özellikle zeytin üreten köylüler şöyle bir alışkanlıkları var. Ben de bunu tavsiye ediyorum. Yani ilk başta ben de biraz garipsemiştim. Hani biz zeytinyağını ne yaparız? İşte yemeklerde kullanırız. Herkes de yemeklerde kullanmıyor ama o lezzete alışmamız lazım. Yani Evet hocam, ben onu söyleyecektim. Yemeklerde de kullanmamız lazım. Yemeklerde mesela kızartmalarda kullanılmıyor diyorlar. Halbuki zeytinyağı, yani bildiğimiz natürel zeytinyağı sıvı yağdan daha güçlüdür, daha fazla ısıya dayanır. Ve bunu evet, lezzetini de alıştırmamız lazım. Yani bütün mesele orada, yani başka bir şey yok. Yemek kültürümüzde aslında şu devrimi bence yapmak lazım. Yemeği sırf ağız lezzeti için değil, biz yemek ile beraber aslında vücudu besliyoruz. O halde burada birinci önceliğimiz vücudun en sağlıklı bir şekilde nasıl beslenecekse onları vücuda besin gıdalarıyla almak olması lazım. Efendim, simitlerimiz de burada gördüğünüz gibi mis gibi kokuyorlar, mahlepli. Tabii ki bunların hepsini sizler için hazırladık. Tabii ki bilinçli bir şekilde hazırladığınız zaman her şey bünyenize, canınıza, sofranıza sağlıklı bir şekilde gelmiş olur sevgili izleyenlerim. Tabii bilinçli yapmak lazım her şeyi. Bilinçli olarak yağ yaktığınız zaman yağın yandıktan sonra neler olduğunu vücudunuz hemen bir şey yapmaz belki de. Sonraki yıllarda haftada 3 kere 4 kere yanık yağına yemiş olduğunuz yemekler belirli bir yaştan sonra neler başınıza getireceğini hocamız zaten anlattı. Buraya görmeyin, ocağı görmeyin. Çıkın kenarından. Evet efendim, bu arada bir panik içerisinde hepsini bir araya toparlamaya çalışıyorum. Hocam, top sizde, söz sizde. Aslında söz sizde, yani Evet, yemekler bitti, çok güzel oldu. Şimdi evet, siz de finalinizi yapın, ben de final yapayım. Şunu diyorum, ifade ettiğim gibi yemek yeme alışkanlıklarımızı mutlaka düzeltmemiz lazım. Yani sağlıklı olmayı yemeklerde tercih etmemiz lazım. Bu belki mesela çayda bile böyle. Mesela Uzak Doğu'da şekersiz çay içme adeti var, alışkanlığı var. Biz ise işte çaylarımızı hep en az 2 şekerle içiyoruz. Günde en az 15 tane çay içen çok insan var tanıdım. Hele ben. Her biri 2'şer tane şeker azı 30 tane şeker ediyor. 30 Evet. tane kesme şekerini alıp Kalorisini sabah ben aynen söyledim. Uzak Doğu'daki insanlar şekersiz içiyorlar çayı ve böyle bir alışkanlık var. Aslında şekersiz çayı içen bazı arkadaşlarıma sordum ben. Ya dedim, nasıl içiyorsun bunu? Biz hani şekerli olmadan çay içemeyiz. Ben de bunu denedim. İlk başta bana da çok zor geldi. Ama ondan sonra şekerli çayı içemez hale geldim. Yani çayı şekersiz daha lezzetini alır hale geldim. Demek ki ağız tadımız, yemek yeme alışkanlıklarımız belli bir zamandan sonra değişebiliyor. Zeytinyağı kullanımında da olmak üzere yeme kültürümüzü, ağız alışkanlıklarımızı biz sağlık ekseninde değiştirmemiz lazım. Yani hangisi daha sağlıklı olacaksa, hangi tarz bizim için sağlıklı olacaksa o tarza doğru yemek yeme alışkanlıklarımızı, yemek yeme kültürümüzü değiştirmemiz çok önemli. İnşallah biz her cuma sizinle burada beraber olacağız. İnşallah hocam. Haftaya mesela bundan sonra her programda bir evde de insanların hazırlayabilecekleri bitkisel kürlerden bahsedeceğiz. Onlara bir formül vereceğiz. Evlerindeki baharatlardan veya bitkilerden veya kolaylıkla çevrelerinden bulabilecekleri bitkilerden, kimin soğuk algınlığı için veya diğer rahatsızlıklar için evde hazırlayıp kullanabilecekleri çaylar olsun, karışımlar olsun, bunlarla ilgili tavsiyelerimiz de olacak. Her hafta bir konuyu böyle işleyeceğiz. Tamam hocam, çok teşekkür ederim. Verdiğiniz bilgiler, o güzel bilgiler. Tabii ki insanlarımız için çok faydalı bilgiler. İnsanlarımız da bunu uygulaması lazım. Yani şimdi doktora gidiyorsunuz. Doktor bey diyor ki veya doktor hanım diyor ki, efendim 3 gün diyor, şunu şu şekilde kullanacaksınız. Bir şurup alıyorsunuz, çok acı. Canınızın tabii ki ihtiyacını tedavi etmesi için. Siz de
3 gün bu yemekleri zeytinyağıyla yap. 4. gün zaten iş bitmiştir. Alışıyorsunuz. Ha, iş bitmiştir ha. Çok birden değil de yavaş yavaş böyle az az. Efendim 2 kaşık ondan, 2 kaşık ondan. Sağlığınız her şeyden önemlidir sevgili izleyenlerim. Ya bir şey olmaz demeyin. Vurdum duymazlık yaptığınız zaman hayatınıza mal olur. Yani çünkü sağlıklı yaşamak nereden geçer? Candan. Can boğazdan gelir, boğazdan da gider. Yani sağlıklı beslenirseniz sağlıklı yaşarsınız. Sağlıklı beslenmezseniz de canınızdan olursunuz. Bütün mesele burada. Ha, bizim için herkesin sağlığı, insanlarımızın sağlığı çok çok önemli. Sevgili izleyenlerim, helvamızı hazırladık. Aslında helvamızın ocaktan aldıktan sonra 25-30 dakika hiç kapağını açmadan bekletmemiz, yani demlenmesi gerekiyor. Tabii ki bende o kadar zaman olmadığı için bütün malzemeleri birleştirdikten sonra helvamız burada. Şimdi kapağını kapatacağım. Tabii ki kebabımız burada. Efendim simitlerimiz de burada. Gördüğünüz gibi mis gibi kokuyorlar, mahlepli. Tabii ki bunların hepsini sizler için hazırladık. Tabii ki bilinçli bir şekilde hazırladığınız zaman her şey bünyenize, canınıza, sofranıza sağlıklı bir şekilde gelmiş olur sevgili izleyenlerim. Tabii bilinçli yapmak lazım her şeyi. Bilinçli olarak yağ yaktığınız zaman yandıktan sonra neler olduğunu vücudunuz hemen bir şey yapmaz belki de. Sonraki yıllarda haftada 3 kere 4 kere yanık yağına yemiş olduğunuz yemekler belirli bir yaştan sonra neler başınıza getireceğini hocamız zaten anlattı size. Onun için ben o konuya değinmeyeceğim. Efendim helvamız burada. Tabii ki kebabımız burada. Simitlerimiz burada. Tabii yine geldik bir programın sonuna. Tekrar Mevlid Kandilinizi kutluyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Hocam bir şey diyor musunuz siz de? Tüm insanlarımızın, tüm izleyicilerimizin Mevlid Kandillerini biz de tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyorum hocam. Ayağına sağlık. Haftaya bundan sonra cuma günleri buradasınız. İnşallah. Efendim söz aldık. Söz aldık. Hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Bundan sonra cuma günleri buradasınız. İnşallah. Efendim söz aldık. Söz aldık. Hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.